ayat 1 ayat 4. Maganuk na makkabiari Jehova na marparangi diakka dalan nai. Saya tanganmu itu dan nila di tanganmu, bantu aku jaga sama. Tuloson hau anggur na marparbue dodol mami di bagasan akka bilut ni jabung. Terus sai pasu-pasu ni Jehova mahosian Sion. Asa paidai domu hina denggan ni Jerusalem, ganuk ari salele ho mangolu. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na rangatur hon pardongan sarpeoni. Dida hodo dongan namion. Namar sakat nain marbagas jalan narodo nasida pangido pasu-pasum atong saita tak manasida di bagasan asini roham pasu-pasu jala ramoti manasida marhite-hite pakkolun rajai manasida marhite-hite tot di parbadia asa mamuka jala marujung di bagasan dame pardong atong saripeon nasidai tangi matang yang namion alani asido tolong ni roham. Amin.
Puji batu hata martabita nomor 120 ayat 1. Asini roha marihamu dohot damai syed di mata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani debata diulokta di bagasa tikion dinaro anak dohot boru ni hurian itu hatta amang sayoko sudarto na bandrak dot inang no kitasari boru pohan nama sakap nasida naing majalo pasupansu parbogaso pardongan saripeon wentamilo sian Yohanes 15 ayat 10. Coba didok hatana disitak kasmata payutihut dadahamu mamilit ahu do mamilit hamu jala hupadiri hamu asalaho hamu mar parbue jala asamian parbue munai asa dilehon tuhamu nasa si pangidoam muna sian amai mar hite goarhu ido yanggo sahatna hamu akadongan terlebih di hamu pangoli dohot orowan jod-jodo molo diakal ulaun pamasu-masuun saya dimolo do pasatami selamat di hamu dua alabarani hamu membuat haputusan laho mardongan saripe sadarion bahasa ala ditikitan wain lumobi di situasi pandemi on lembaga perkawinan sedang dicoba sedang mengalami guncangan hebat dan luar biasa. Molo sebelumnya godang harap nama bahin perkawinan ni songon meam-meam ala ditikin wain dan alani meam-meam ale alani situasi dohot kondisi lumobi mah di situasi hal perekonomian yang dado molo berlayang-layang molo putus layang-layangi habang malayang-layang tanyari oro do gabi busuk layang-layangi songonima na berkeluarga molo terputus do hubungan ay bere bilang songon dia molo layang-layang molo putus dari kejaran mah budang mahalan atau mengkejari maduluk baba ujungna oro sampai riba sampai maribak layang-layangi hancur dan mulai pergunakan ima molo terputus hubungan dohot pemain layang-layang berkeluar tapi molo terputus do hubungan ta dohot Kristus olo do gali susah gali siga ale unang semua patiga to bang na bulan nongan busa non lonon marlayang-layang kan ale unang mai isu ala sopido lah ni gali do dulu haman non lapangan boyo sambil bernostalgia kata di dewata nakin dadahamu membeli tahu aku do membeli tamu jalau tadiri hamu asalah hamu marparbue jala asamian parbue munai asa dilewat tu hamu nasa si pangilom muna sian amai mahite-hite kuarku usukum madulwai tu hamu amang panguli doot inang orwat bison sakap muna do naing padongjong rumah tangga naik baru naing macalo pasu-pasu perbogason pardongan saripil sakap muna kan itu keretakan alai sahat do tu perceraian ala dia ala di pikiri rohana siga sakap pudo naing padongjong rumah tangga on sakap namine dua do namang kata
aku kata di bata dah kamu memilih tahu. Alani rumah tangga ni halak Kristen sakat ni bata dan sakat muna. Molo gabi sakat muna do. Gabi lomo mangan itu matongan di rumah tangga. Boy do gabi mia mangan rumah tangga ini. Gabi lomo muna mangon ala dan adong Kristus di ikut di bata do. Diari nama muka kamu mardongan sari di bata. Dan boy anggo sakap di bata, napi na domo di bata, dan boy siramam di jorma, dan boy siramam di keluarga, dan boy siramam di paradaton. Anunga gabi hasadaun na total. Hendaknya saudara berdua nantinya di tengah-tengah rumah tangga tersebut saling memuji, saling memuja antara suami dan istri, saling menghibur. Jangkar nabaga, kapal itu tidak bergoyang kemana-mana. Dung masuk ke menuju rumah tangga na baru, rumah tangga Kristen, naing mas songon jangkari, songon kapali rumah tangga munang. Supaya apapun yang terjadi di tengah-tengah rumah tangga saudara berdua, baik sukacita, baik duka cita, saudara tidak menjadi berpindah haluan, tidak jadi menjauh dari Kristus. Karena itu sama-sama lah nanti ya saudara menancapkan Kristus sedalam-dalamnya di tengah-tengah rumah tangga. Apapun yang terjadi, Kristuslah nunga gawe seremu. Molo masa pe akap persoalan di tengah-tengah di rumah tangga, unang adong masing-masing pasangan na memaki-maki, manang gale menyimpan dendam, manang kesalahan. So tungadong aka penyesalan hamuna dua do nabarani membuat keputusan laho membentuk rumah tangga naik baru. Kristus mah gabe dasar di tonga-tongan di rumah tangga. Napa dua pun ala nunga gabe sada daging hamu. Ikon adong do peran masing-masing. Suami melakukan perannya sebagai suami, istri melakukan perannya sebagai istri. Suami sebagai kepala rumah tangga, istri sebagai pengelola di tengah-tengah di rumah tangga. Kalau hidup pengelola berarti akan nama maniup akan pemasukan. So tunggabi aman nama maniup akan pemasukan. Akan hepeng naro ikon inado ala inado na ikon mengelola rumah tangga. Di sada musa duet sak lalu didok kubain madi ibana sada boru-boru pangurupina bahen akubna ido bahen dok akai ini akta pengelola na mangurupi suamina asa margogo mangalehon semangat asa diingot manggulahon peranna masing-masing. Mulunga masuk rumah tangga naik baru, ikon terjadi format kebiasaan hidup yang lama menuju kepada format kebiasaan hidup yang baru sesuai dengan kehendak Kristus. Nuai mulia Tuhan, ileuku hai pasung las diroha Tuhan, lumurima diangat boru di kuriang. Tokenari Tuhan, naing jalur nasida pasu-pasu parpogasong, parrungan saritium. Nasian huya Tuhan. Human paposon rohana mangalihon bisu kapistaran nasya kue Tuhan. Samargugu nasida Tuhan dinalaho mamuka rumah tangga naik baru. Rumah tangga ni hala Kristen na bui gawe tiruan. Rumah tangga na mga sauko di pardalanan ni nguruna. Rumah tangga na mangido pangrupion nasya kue. Nama foto maduk mau lihati disalutakan nama asa rumah tangga na gabi pasu-pasu jalagui gabi pasu-pasu tuak kadongan na ngadon di humalena atong naposurukan namin tulang pertingkah pasa rumah na ngadongani na sida Tuhan di rumah tangga na sida Tuhan rumah mangalihon pasu-pasu hagabiun hamoraun hasangapon na siya ko Tuhan at dorang solehon mo Tuhan nakapasu-pasu na siya ko Tuhan
Ajari na sila madok mo hati na Tuhan. Ajari na sila matangiyang manggilo pangurupiyon na siya ko Tuhan. Jala buhay kayo pasu-pasu pagkalungan na daw dumalim. O mga lehon po si Ruah mengajari natoras doon sa lubid si Ruah na Tuhan. Mga lehon akadukungan masukan terbaik pengatulungan di rumah tangga Tuhan. Asa gaya di rumah tangga na makabiara Tuhan. Narin untuk nami ima ulaun agak nahopar Tuhan dan tahun nami. Koma menilih damai. Turun nasya ku Tuhan. Tujuh dia tangan utang di hasil Tuhan nami Tuhan. Tebal kelas di rohani keluarga nami Tuhan. Inalahu menguti ulaun saling menguluhan di hasilmu. Kurang lebih Tuhan sepanjang nami Tuhan tak kasih bodoh nagali Tuhan. Ku dosa nami ku kesalahan nami. Mangidung mangilik kami terlupamu si sama dosa saduh nang masalah nami tangiyo Tuhan tangiyo nangiyo hasil rohani amin. Terpuji Tuhan, mari cerita nomor 120 ayat aliaka na pinarhamau di bata ditahiro kamu na dunuain na marbagas alay ng tamahala Kristen marbagas so si Pilipino atong tangi kamu majolo hanapan ni bata taringo turuhod ni pardongan saripeo ni halak Kristen dung dito pa di bata jol may didok ibanga ma dang dinggan sa salaloy pujung hubay mani ibana sada buru-buru panglupi di ibana bahen akub ni didok Tuhan Yesus galuk na paulakon na niulina iya soalan na marmainan na palakub sado alakub do nang namagbuat na sirangi atong nabina do ni dibata dang jari sirangon di jolma songonod do didok hata ni dibata tubawai amu kabawa hawolongi amu mapardiutanmu nabi songon Kristus nama kaholongi huriai jalan mangalehon diri na humokopsa unang muruk kamu depak nasida ikon marroa kamu madongani nasida sanga baik kamu nasida songon dongan panean dihanguluan na sora suda ido tutu na pinang ido ni bata lakbo dongan salipe songon asini rohani Kristus juburiana asalak tuku padongan salipe oni di bagasan horong ni roha dungi songrodo di dok hata ni dewata tuaka buru-buru diolo yata paropuan mabawa nade songon pangoloyon na dituhangi ay bawa ido ulu ni parihutana songon Kristus ulu ni huriai ikon motor porman toman mardongan halabohon do tamenahon ni todi parangi di boru-borui iman na arga di jolo ni mata dohot di jolo ni jolma atong songon aka namar parangihon hata ni bata mahamu sumulukon para sinirohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha mahamu masih kau niunian mahamu
dohot masia-sia-sian saluhut riting miroha muruk rimas panong gayung dohot pangicahyoni dau masya kamu alai dibicang di saluhut nai masih haulongan mahamu ai ido raut-raut nasundinggan dungi dami nasiat debata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhutna binahemuna marhite-hite hata manang pagbahenan totong may marhite-hite goang Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulaun muna atong nunga di bibihamu hatani debata taringot tuluhut ni pardongan saripeoni namanukun maahun nuain jumolo tuhamu ali pamuli sayoko sudato nababan orodoho maka jongjokon di jolo ni batan na boto saluhut dohot di jolo ni akadongan na pungu di son na dipangidoro hamdo si Nopitasari boru pokan na liwitmon gawe dongamu saripe orodoho maka orong ibana siya masaroham dohon mangulahon siya masagogom uhud maparangehon parangin na badia rap dohot ibana na orodoho mga juajum do tagaleon na tungsura humurang parangina jalan asa tupa paudahon mo manang tarikonon mo ibana kay madisirang hamatiak kamu sugut alu siya muna Naolo doaw, saya dipargugoy Tuhani maaw mangulaw sa luknay. namanukun maaw dohot diho alinang Nopitasari borpohan nilirit ni si Sayoko Sudarto nababanon bahid dongan na saripe naulo doho maka lujokon maka jongjokon jon di mata no boto sa luhut dohot di jolo dongan na pungu di son na dipangidoroham do si Sayoko Sudarto nababanon garis sinodukmu olo doho maka holong ibana siya masaroham dohot marpangalahon nature maradokon ibana dohot marparangihon parangin agadia pabuah halak Kristen ho jalan nasotupa mahilolong ho manang tarikorommu ibana taima disiram hamatiak kang sugut halus yang umay Naulo doaw, saya dipargugoy Tuhani maaw mangulahon sa luknay. Halino pida saripohan, jalo macicinon somontad daholong nirohak kutuho. Di jolo ni jebataro au marpadan, saya naholong aku doho sian nasarohakku. Molo tungpe masalah las niroha nang arsape, tinggan nang mau penguluta, nasotu pada di konokkuho, pay marisiran hamatiak kita. Ale sayoko Sudarto nababan jalo macincinon songon tanda holong irohaku tuho dijulo ni dibata doa umar padan saya na holong aku do sian nasarohaku dengan dang maul pengoluta sian nasa gogoku do neng hulam parangin nature maradokon ho jala dang tadi konoku ho pai masiran yamatean atong masiotang siya mo mahamu pabuah hot ni paramuna na puso ni debata doaw na mapuan hatana tuhamu
marhite-hite kuan ni bata ama anak dohot tod di parbadia doahu madok na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jeramoti Tuhan debata mahamu. Disodapton Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Didopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu. Jala di pasorhon madamena tutod di munabe. Amin. Jakalima akte pasu-pasu kagagason manang pemberkan nikah Goar Sayoko Sudarto Nebeban Panguli Orowan Nopitasari Boru Pohan Nunga Mancalo pasu-pasu kagagason manang telah menerima pemberkatan nikah di Huria Kristen Batak Protestan Parsauran Sipultak Parhorboan Resort Parsauran Sipultak Parhorboan di hari Sabtu 6 Februari 2020 sada. Na pinadomu di batalang jadi siramon di jolma Padita Lamak Kogasi pasu-pasu kagagason Padita Benson A Bajarnahor STH Jawa Mungo namang ina Moloboy di Hamuna 2 amang dohot inang selamat masuk di rumah tangga baru Moloboy Victor Hatokma urus samu akte nikah catatan sipil ala perlului pakeon laho mengurus akasi uruson di negara tahun jala dison adondo sada bibel manak alkitab cian sude ruas ni huria KDP Parsauran Sipultak Parhorboan dohot sude parhalado HKBP Parsauran Sipultak Parhorboan jalo hamu mau aman nang pakai hamu main manang ape gabi pedoman hidup main manang ape namasa di tonga-tongan rumah tangga munang dinalaho menguduti mamuka doh mengunjungi salut akta ulang munang tong mai marhite-hite puar di mata amak asa ibana mangaramoti mamasu-masu saluhut akta pikiran doh ulang munang naneng pada ani selamat mati hamba dua. Tapuji ba kuhatang mari beta nomor 15 ayat 1 luna lo susun mata pasahat hamla terni rohata.
Sinon dina saluhut jala unang ramun parsaoran pardongan saripeon ingot hamu ma bedia do pardongan saripeon ni didok do di Surat Tesalonik 4 ayat 4 naing maganup hamu upoto mardongan saripe di bagasan habadiaon natama ani bedia mahamu aina bedia do de bata amin tatang yakob mapedia tamat tangiyo mahita ani di bata aman amin di banua gijang hodo haroroan di saluhut sidon rehon na denggan dohot nasau di bangsa na mau diutus upasatami masian na nirehon mi tuhami elean nami tuho say jalo may gabi uap na utus julung pasu-pasu may jalaramoti asa upasya kami peleanon pati bulo na rajamu di tonga-tongan ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite totim asalam tadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam birgir kami mardok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rap mardok mahita di tangiang ali amanami ali amanami dari baru kijang saya berbagi amakan asini rohan itu hatta Yesus Kristus dohot ni rohan di bata ama dohot parsaoran itu di parbadiema madongani hamu saluhutna amin. Salam sehat mati kita seluruhnya. Salam kali kali nasib.